Om Swastiastu, Om Awigenam Astu Namo Sidam. Ya, semeton sami. Hari ini adalah hari H upacara pemelaspasan Merajaan Alit ring Beneso Manikmas Bungan Kapal. Nah, persiapan sedang dilakukan nanti supaya dan semoga bisa berjalan dengan lancar. Pagi ini persiapan Jero Mangku Rajaan Gede ring tunjuk Beneso Manikmas sampun rawuh. Mana Mbak? Ada nama Keluarga Beneso Manikmas Bungan Kapal. Bisa tunjuk. Mungkin jadi melaspas Merajaan Alit. Dan itu yang pokoknya. Ngomong. Halo bolo. Anda restu mugi membagikan rahayu sakti roh. Nah, seperti biasa untuk persiapan konsumsi. Ini tukang hebat, ampun, dari pagi nih ampun bekerja. Tukang sate. Iki persiapan pagi ini ring Merajaan. Gembokan. Perkara-perkara yang disiapkan untuk pemelaspasan mangkit. Nah, niki cucune. Anda sampun tahu.
ada kue dan dikira kampung ini sesolahan ini yang lungsuan pemakai kali banyak beli ini Tuhan pemakai pangeran pasti dibuka ini yang biasaan sih gitu, dia beli kaya ini nak mesti dekat lodong lah, tapi gael saja mantu beji. Jangan beli jadi ini. Oh, kan langsung itu. Orang atuk. Mereka atuk malu ikut. Benar. Ikut yang keluarga. Dan dengan melihatnya, kuling keluarga kecil. Kuling keluarga kecil. Beli badan yang dia apa namanya? Jadi undangan Pak Bapak aku dana bupati, Bapak aku dari mana main? Apa itu sarin tu? Ibis. Ada asli. Ibis ulah ni tamu di bumi. Kalau sing menakkan masih. Begitu aja. Sing orang ibis hidup ni rasa mati rasa jantung. Yang semati orang ibis. Kalau sing ibis sing yang apa tu? Surat ni kerana atau di kelakar kita ni kerana yang kecil. Mungkin yang lionel ring lah ibis. Mungkin yang lionel ring lah harta orang. Tidak mengejar senang. Masih bakal masih mati dan tidak. Masih ngomong tu. Ada masih bakal bisnis. Ada utama di jalan. Terus mana ibu tu nak masih di setro dia laksanakan pada pernikahan gitu. Itu nanti unyang ke setro. Anak cucu, nah jadi gini udah pokoknya. Anak cucu jadi kemarin mahal bugis. Kamu tu.
Beli ke mau aku yang cucu ya. Ada kau berjalan jadi. Oh, pulang. Ada kau. Ada kau berjalan jadi. Kau saat itu yang mulia itu yang banyak itu membukakan itu. Saya tinggal di mana? Di apa nama? Paling Timur. No. Amen. Very nice. It is good, yeah. No, I don't stay hotel. Hello. How are you? Smiling, happy good, yeah. I like very nice. Yeah. Saya tinggal tahu the big tree, yes, around the temple, a little bit dulu kan, di sana saya tinggal. Apa namanya? Sempro ya, sama. Sempro dan nama yang di sana ya. Tapi tahu. Oh,
Dites ah.
gedenya. Sudah karyanya biar put dong. Mbak.
ดิกว้างเลยนี่ดูก่อนเลยปังนั่งเลยแกงมาจะดูสึกลำกันนะ
Jauh Kiri kanan kan menghadap ke mall benar Pak.
Bumangku, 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 bumangku. Ini naik ke mulai. Depannya, mungkin sedang sedang kan. Lurus. Chắc mềm mấy không có ăn lẩu. Chắc mình kịp. Còn, thịt Việt đấy.